goyam kaham tabuk masing ni goyam ganggas tak ketui apa nak kongra ni goyam sanam punya ko tabuk boroi sih sekarang mungkin senam saya sih karena aku boroi mau kaipung toh ekdom ketui yang gay angka hanya hilam sapira orang channel lo game ndok ni bagang lo ruk tui meng to hang kepiwa kus kongra ni bagang moso hu ha ka sanam sagrana ko gimo hinge ko tan tini ke sang boroi mo ke sanam sala shenai bo kongra ni ekdom sore aram nang to moso hiyo ko sanam so to kabon bagai boroi kisa moso sanam sagna hin tongo kongra rok do sarina hinge mo boroi bo ekdom taza bo bangsa kani kumun krai mano ko khosawi naragoi pharan mani yang khai go natural angkai wachna mo sa hanga kongra ke shraya kare angka খুব বেশি খাই রয়েছে কিছু ওরা রিসুম জাক মশা কথা ওরা তো খাঙ্কা বেশি খেতে গো ready kai ko dak sini boroi mo khoi angka sanan bagai saya sani si khuk dik gudung monok tong siwa so ke thoye thoro thong doi ha thas thas hiyo kong ha busuk thoka to thoka khen sa sinai alam ka Hiệu cầm lên nó sẽ bật đó ha ano ka pangan nyo ra hindi ka salam kung saray kiko bro dahil nó sổ đấy je da bok boroi sa ba kha kon ba kha boroi sa ma belai no sorry srang sai thang ka mo sa hiok ni bagai bukung ko phung tong ma ra jotona srai ke hamui thang ma ya kong tik ke ro phai engge boroi sa ma to thino kong ra ham hapun kusuk mani to hamya bla ke angkai kusuk mani kisa ganang ba ang experience ng jaga mo engge bithi sawi ham bak sa bithi sawi ro phan do mon ya tong engkai ang norong no tabuk phunung nai bo mo hai ongko ayurvedic no hinjuano amo sa khang angkai kusuk ma hamui thanai jan mane bithi sawi rang magna khibia bithi sawi basa rang magna rok thangya diba ngai bithi saya wino doctor thangya wino omo ayurvedic sawi hamazan ang sawi hamjak bang norok no phunuga na henge norok nai tong ditabu ikoma tulsi ko sammono kai tulsi ko samjathino mo usgang hote ang mai togoi nangjak mani abo kisa hambui tongkha ama omono togoi nangkha kai hamui thango ekdom modorok saploi nangkha kai tebo kaham mo watoi mane masing jaraba watoi kringe thipro ma haing tongkha phangchasi kusuk mani julum khai hamsar ong ko phurung hangkai salok white thamkai manangkha hangkai hamka hangkai ta khai kisa kusuk doroba ang bithi sa salia ta khai tulsi mang sasiu omo haike bati wo togoi nanai mono togoi gura khaye bini butui phaimana sebai nangai Đây có bé đã khai tô cái gì cả
Hingkai mo butinya tabuk sung direct nangnai. Omo hakai baksa hangkai tulsi kosom na tei kutung ribui nanglai phone hapan tei kutung ribui nang ma hangkai baksa bahai bo manamjak nai hingkai nang bo mayang nai hingkai omo hakai nangkhang hangkai togui phatsa chamos bai nangoi bukung thupsika hangkai kunung ya nang bro bo hangkai kisa bahai yang wang bahai jaka takai nangte soi ungjak khangbo kunung liya ta hangkai baksa bisi mo kisa meser baksa meser jak hangkai modo kisa tiarok de ribui nanglai baksa modrok ribui nangkai te kaham hapan hangkai ketui hamjak ya bang omo hakai na nanggo kuno modu rogliya win nango ta iko tabuk nang sinai ang hingke omo haike direct nang hangke tebo dati hambo hangke dati hamsago tei kutung rogo ni win nang hangke bahai bongo dati hamya bongo omo hangke direct nang man dati hamthango hingke agiwa angbo tei 3-4 bosor sikang hangkai ekdom doctor khorokni khorok tamai naijak hangkai bronchitis manjak thangka himsao hangkai spray rok hoka hangkai hamnani kisa leo ta bithi kwbangma chana nango hangkai mano buirega thangpro khoroksa borok sapota mane angbo kuchukmani yang bona jero chainai suka hamya hangkai tulsi samang bwtui rok nangmang takai ekdom hamsuk thangka chari naidini jarai no hin sapo hangkai ma bano phaisa baikha hangkai angbo direct omo haike mang angapro ko sapta kainin jaga togui omo haike mang tulsi direct nangkha puila kha ekdom mejer kha hingke oloke takai tongtoti chatoti pano laisa laini warai chai mano kunung chakri hangkai hamui bo thangka hingke khepi hangkai ko bisingni jorate kisapor uthalia tongkha hangkai khepi season change songmabo kisa kongrai bo manjak kusugui pheke kisa hangkai takto asuk kusuk yakho hingke kisa kusukmani no bari ui thangya sani hinai ang doctor thanglia omo haike mo nang sinani hinai ko tabuk togui nangui tongo ta aste hamui bo tongo angkha to kunung jakliya asuk meser jakliya norok bo try khainai di baksa kusukma rok hamya rok ungtokha hangkai baksa nangui try khai hamui mano ankhai hamma bai experience bai bang nokno share khaikya hamjago angkhai thaisuk bubar bar suka taklai belai khe nobar watui bangnai mane thaisuk bubar rok belai bar khangkai nobar watui kwbang hinsajago lesu bubar bo thangnai bisini nai khe taklai khe bar khamo khe ma kaimani baba kaimani hingka hangkai te bufang tor khamo khai thokpa nasuk tuya mani mo khai te thogo se gana phai tong khamo kamingsa moto class ka mirigo berai mani para khai mirigo mo hai bagai tini khe bora thajak sinai bono abre borma rok to bayo bese thuna puru sini noko phayo gam bagai bon sintini kampai sisinai to ngale sala ka hamse chayan bagai ekdom kera motong miring man noko botong ya beisle bara sobe pakai finish kai berai mani bagai asuk bahan kari berai mas tongo bosaya tini tok bahan no orai bi songnani hin tongo agui thoraisi orai thorai no ang confuse jangmani hingke mo ma ang waisipano sole songya ko thorai bai nari bukur khe kwbangma bahan ke ekdom kisatia omo godok ruk saka hangkai tebo motom jago angkai hingke mo ma bazani paitui hima ba orai thorai bi janani hinai hingke abono tini amandro songri sinai ang waisipan sole songya ko bahai bono siru saimia hingke iko aman bo songmui rekha amandro songnani hinai hingke naitong norok bo hingke takai songnani bagai ready khaikya mo bahan no hangkai ungko bai songri sinai thorai bai masala rok ready hingke mo hangkai chin nogo khoroksa borok totra rok saya tongo silengjagoi hingke liver rok hangkai yathai rok saya silengjagoi tongo hingkana mono hangkai alada kwran khe songri sinai tei diarrhea khaiye hingke mono hangkai ungko bai songri sinai thorai bai amandro khaiye hingke naitong noro thapao songsinai tamni himale thapao thapa songmani hingkai mui rok te songo
Hai, mau sorok ke tinggal bias saja bro. Silakan diinginkan. Kita akan masukkan nasi berapa? Ini kita masuk larut. Baik boleh sama yang kami rampung pun itu deh. Habis ini deh, ini di sini. Alright, ini di sini aja. Thorai rok moji bai kha ta khai tui lui di sini bono. Tei kutuk mani pore hingga hangkai kaham ke tei kutuk bai kha hingga kai ulo awani ni. Awan ro akon ri bai kha sini tohan bai thorai mui mun kha hingkai asol main mui mui kha tabuk nga hangkai katakuti ya the bokhoro kangkhong bubuk buku rong no bwskai rong no o jaga o karan khai songoi ri sinai.